Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, ngon izin Allah, lôn bak uroe nyoe ka na di Aceh Pidie. Nyoe bak Seunan adalah Aceh Utara. Lôn tuan bak uroe nyoe dan tuan ba bermacam-macam jenis barang, baik topi dan peci, na nyoe pat ubah, na nyang hareuga macam-macam, 25 sampai bak 50. Di nyan lôn tuan parang. Parang nyan untuk ureueng inong, untuk ureueng agam parang ureueng inong singin. Keupeue ureueng inong singin? Ngon cangkot. Kadang-kadang na karu ngon keluarga, tok baju pun sadah. Astagfirullah. Abang, awak droe geuh. Nyan bah. Hana jadi masalah, hana buku. Nyang keujeuet na leungkap bak kuya. Kuya na bak Seunan Aceh Utara. Kaset na sinuan bah. Baju putih keupeue. Insya Allah. Ata geupeugah meunoe teuka buluh teuka isi. Teuka bili teuka. Meunyoe peureulèe piah ngon bili bak kuya di pan acok. Ya, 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 ya. Peue acara mau kuya jak keunoe? Hana, wan jak bak apartemen, rot jaga awak nyoe sagai. Man na dua aneuk buah sagai, baru tukang kerja. Dalam rangka na MTQ. MTQ, ya, dalam rangka MTQ. Nyang ke-34 thôn. Ya, juga Provinsi Aceh. Bukan menantu kuya pineung dalam pineung nyan. Nyan jaga stamina, ya? Ya, jaga stamina supaya stamina sabe-sabe bah. Bah. Ya, bah. Jadi, jeuet neulangkah keunoe padum. Jadi, soe-soe nyang jak keunoe payah tiket neupeutuleh nan. Ya, bah. Pane éh kuya, pane éh. Dong éh, kamoe éh bak hotel. Hotel. Namanya hotel. Sabab meunoe hana éh inoe. Kamoe langsung éh inoe bak hotel. Ya, ya, awak éh hana malam uroe sagai. Malam sagai habéh meukat beurangkat. Nah, awak éh inoe neubuah. Nyang peureté ipa awak éh. Ya, awak dia inoe. Kuya kana neubuah aja dah, ya. Ya, awak éh. Buka apa? Sagai tuwoe neuh, watèe neupeuduek acara di Landing, mulai tanggai 1 phon acara pameran untuk seluruh rakyat Aceh. Nyang bèk tuwoe sagai kuya. Bèk sampai na jok peler tu, oke, berukon Ibu. Hai dan pada pimpinan MAA, Majelis Adat Aceh, saleuem bak kuya. Nyan Pak Amin. Pak Amin, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya. Pak Amin, bèk tuwoe neuh Pak Amin neundang kuya MAA. Selamat Hari Jadi Aceh Utara. Aceh Utara. Ya. Oke, ke-700 sekian lah. Yang ke-700 sekian, ha, tu boleh meunan dah. Ha. Ya. Nyan Pak Amin bèk tuwoe neuh. Nyan, Pak. Ya. Kasih ya, makasih. Aduh, ya, kalau kita tulis nan, oh, ya. Kalau tulis. Tulis, tulis. Tulis nan, tulis. Walaupun kau nampak, tulis nan. Video bila macam ni, mungkin dah mana yang berubah. Hai. Jadi, kaya nyoe kan na dua geng enggak? Dah, tapi ni kena ada. Malam. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, selama ka Islam pertama dalam rangka MTQ di sini. Meunyoe penjualan, alhamdulillah, Islam masih na penjualan sekitar kopi, meunyoe barang sekitar 800. Jadi baru perdana. Oke, untuk ukeue, beuramé lom kah? Ha, beuramé lom pengunjung. Ha, le rezeki. Nan sagai dari lôn. Na pameran, ukeue kamoe UKM nyoe, istilah jih beumeurata lah. Ha, baik awak sot-sot nyang guba, ban baik pun peci maupun usaha pandi beusi, usaha peci dan usaha-usaha laén. Jadi gagah sapo. Kamoe ingin dukungan dari pemerintah Aceh Utara. Oke, terima kasih. Terima kasih. Ini produksi dari Aceh Utara. Produksinya bagus. Bisa untuk multifungsi. Ya. Ini.